Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Assalamu alaikum, watukufu mdungao matangazo ya ORTC, riwaswili makati kawaida ya sumuleshani taarifa habari ya usiku. Na mwengoni mwa ze mada mshindzi ze himisa nda zinu: mihashirisho uhusu ye namna ya uhifadhwi ze hazi zifanyishihao ha urumia ze nahau za kiteknoloji, itilwa ndziani ne madhwamana wahe le jumba Comores Lab. Omniko thamani ze hazi za mihono zifanyiwao pvantsi juu, mahususu ze hazi za miri, ndo faliki zilio na wakaofanya ze hazi zinu. Ngaribwao ye taarifa habari onesa ka Gustavo Martin Nogueira, balozi wahe ntsi ya Brazil usoni mwe Komori, astakabadhishe mfumnne yinu usoni mwe mhuu wahe daula Azali Assoumani ze risala zimthubutishao balozi wahe ntsi yahahe hunu Komori. Harumwa ye makalima yatekeleza, balozi Gustavo hashukuria ye madhwamana wahe ntsi omlahikio yahondrana nuwo, naye haonesa wo utayarifu yalo nuwo wa ujadidisha mshirikiano baina ze ntsi zo mbili, he faida nkuu ya hunga mhono mbasauo ye maendeleo yahe Komori heze daraja pia. Ne mhuu wahe daula Azali Assoumani, raisi wajau wa Umoja wa Afrika, harengeshwa bahashinu ili ufanya upvenufu juu mwa umuhimu wa ujadidisha ye mishirikiano baina ye Komori ne Brazil. Narishiliye waziri waheze habari zo pvondze no mshirikiano wa mataifa, Dhwahir Dhulkamal, harumwa maelezo zaidi. Ntsi ya Brazil mwidjuwao kama yo mengoni mwa zintsi tagitru harumwa dunia za ndausoni, zikama zitawaliwa leo na mheshimiwa Président Lula, ikao shabaha leo aje présenter ze lettres de créance zahe, hususwan aonyese ihuba yahe mfalume wa Brazil atsahao urishirikiana na Komori. Haivo ikamba wasi Komori ahuonyesa ma ntsi shujaa, ntsi kamba leo irendeha inirongolwao leader harumwa idunia, harumwa libara la Afrika, ika tsena ushabaha wa humferesha rais mheshimiwa, jitihadi zahe azonyesa ontsenu mwe dunia, ha urumishia libara la Afrika, he salama na amani tala tsaende mbio, harumwa zi conflits zilio pia, be tsena harumwa mbasauo wahe akiba ya Afrika par rapport ne nirongolwao ZLECAf, be hunu hususwan tsena ne niritsahao kamba mheshimiwa rais asiwanilia rike mwanashama wahe G20 harumwa suku zio, insha Allah, zo mengoni mwa ndrongoo zikamba ziferesho. Be hususwan naonyesa tsena inamna ikao amba rishindi harumwa Komori, rivitsi ilibaraza la mawakala latru litia mhono, lumruhusu mheshimiwa rais wa daula atia mkataba i cadre ya coopération ya mshirikiano watru na Brazil, ikamba lo itsutsungisa rifanye jitihadi hata i ntsi yatru ishinde basa, yani isharikiana na coopération pvamoja na ntsi ya Brazil, harumwa msomo, harumwa technique, be harumwa zibiashara mbali na mbali, msijua amba Brazil yo ntsi ikao amba ina maadini mengi, yo ntsi ikao amba mengoni mwa zi puissance zilio économique zilio harumwa dunia. Harumwa mshirikiano hususwan irongolwao yahe iswihili na iswihili, ikao amba we acteur mlibwao. Ika tsena mshabaha onyesa amba harumwa pvandza tsi hali hali pvanu rusumia mwijiji opvapvo, directeur we agence de coopération ya Brazil, ajeke pvanu na directrice watru wahe agence de coopération, jo rifanye namna ya hushadidisha zi biashara, i coopération yatru na wao mbali na mbali, hususwani harumwa i formation diplomatique. Ye balozi wa nyumeni wa Jamhuri ya Kinantsi ya Chine usoni mwe Komori, Gu Xinjun, hendelea na ziara za hishima ye mfumnne yinu harumwa ye makazi yahe she ikao huru sha hwendesa ze ntsaguzi CENI. Ne makuswada he ziara zinu ndo utsaha warambushiwa ne namna ze barnamaji za mpangisho ze ntsaguzi kabili za mwaha 2024. Narishiliye ye kumsera yadhaminishiwa ye matangazo harumwa le jumba la CENI, Said Ben Ahmada. Utasi leo rikao risubi délégation ya ambassade ya Chine, ya tendwa ni premier conseil. Wakauja ha ndrongoo mbili ya tandatu. Ni usojua, premier conseil ngena muda wa maha randzi alo, mwezi wa zayo. Handani ritsokaya elewe, andza elewe namna ye CENI, ne mécanisme yahe siasa, ne ze hazi zahatru zifanyishiha, ne ya kawaida. Ngamdjuwa président wa CENI wo mongoni mwe mataalamu wa ndrongoo za sharia. Yapvo nge hahundru ye nafasi ya humweleza ndrongoo, harumwa udjizingaliya hapvo harumwa ye sharia sha yentsi, yaonese namna ze habari zo zikohenda. Handisa ukaya heni maha mitsanu, ngasina ze vote, ngasina ze élection zahe rais wahe daula, ngasina ze élection zahe ma gouverneur, ngasina ze élection zahe ma maire, ngasina ze élection zahe ma député. Hauonesa ye namna ze ndrongoo pia zendelea. Wandjia tsena, hauuzisa harumwa nukutwa za sharia, hama nde sharia sha ye double nationalité. Rais wa CENI haonesa ye namna ye sharia isho shiliyo, mana wo wakahwelwa ukaya heni mndru na double nationalité hapvukana djo damu ze vote. Rais wa CENI hakawaeleza ni wambe katsi hedi iyo, ukaya wakati ka uwe usa mreba haki wakanga we rais wa daula, apvo nge lazimu urenoncer ye nationalité ya shidjeni. Wadjintéressé tsena, hauzisa ye namna ye tournante, comme wanu wanyumeni, ama namna yazonesa harumwa ntsi yahatru. Ye rais wahe CENI haonesa ye namna ye tournante iliyo, ama ye namna ndo kaya, ikaya manda ndzima heni isiwa, apvaha ndiyo ya manda mbili ya 5 ans, apvo yo ngina soka ya isiwa ngisho na maha 10, harumwa ngina manda ya maha 10. Ngarendeleao ne taarifa habari. Raisi wa umoja wa heze mbawa za matangazo za kinafsia habuwa kirasmi mkontsi wa mdjini Hahaya ye mfumnne inu wabaliya ye mada ndo watrangazadji wa ufanya utafiti harumwa ntsi ya maendeleo. Ne anzima inu ngiyo na muhimu wa uhashirisha wakazi djuu mwa eza pasa wafanye ili unga mhono ye siasa mshindzi ya utsaha ye Komori ike ntsi ya maendeleo, sha wajau na ubarikisha ye amani no usalama mbinga ya maendeleo. Na rudunge mele zaidi hau yenshe mapicha ya Mlemengu Yasini. Inu hafla rasmi ikao yaandaliwa ne madhwamana wa heze mbawa za matangazo za kinafsia za Komori, wautsanyiha ho mdjini Hahaya, ili uonesa ze anzima na ne ze faliki ikao, uliho ndo mdzo wekao ndo warihwa, mdzo wa uhashirisha owa Komori, pvapvo na pvapvo, matangazo marahafu, yandjiyao harumwa omva uhusuo ye amani, haki na no mwendeleo usoni. Tsi nde haina ulo na telefoni, ndo ya lazimu yatangaze, hauka uliho nde rais wahe le kungumanyo la heze mbawa za matangazo za kinafsia uliyo Ibrahim Abdul Fattah. Ze ntsurala nizo hudja, esheo shahe matangazo, shehantsiwa mbantsi opvontsi. Almuradi, hunu wafungusha na mboda ili waparihane watrangazadji wadjo ndo unadi owadzima ili uwana ne zadjiri omwaha 1994 ho mdjini Kigali. Ze media za kinafsia, wala tsi namba nde za kinafsia wizo tse, na ne za kisirikali, hauka wakati apvaha ngono mtrangazadji wa sirikali yefungwa, izo kazi yaka udo djiri, tsidjo wambia ka weshele ntsi hao, haswa ndo pvahanda pva uso. Watrangazadji nganyi harumwa ze parti za siasa zilo kinyume nezi, nganyi harumwa ze parti za siasa ziungao mhono ezi, na mfanye hazi yahanyu mkepvo hari, mzistehi yapvo ndo ridjo henda ndro, marundala yao ngali ndo mendji hakuu, handani entsi yahatru kena usangamani, hauka watrangazadji wa Komori, riwaonesa ili wamanga wambao nde beaba. Yaani nde alifu yahe hazi inu. Karina ushinda rinike watrangazadji, hau rizie sawa no wakazi kao wotsi watrangazadji, sha hama nde namna zamba apvo uzamba ndo wadjirende watrangazadji. Sirikali kadjazingara mbapvi ze ndrongoo zinu idje kezi mshindi. Na ndo udjuwa ya ukaya, baanda warenga fuvu ye police, gendarmerie, manotable, na nusu ya madhwamana daula, hunu wakubaliana uka, ngiyo wakati ya uka, wandru wafungeshana mboda, holiho ndo mwendeleo usoni wahe Komori. Ukosefu wa mafura waka watanabahilwa ze ntsihu za mwiso uka usababisha udziro kabisa usoni mwe mwendesadji magari na hazi zindji za ukingiya ye maesha ya usiku. Pvanu rizambao, ze taabu zinu zihisa zika za kifu hapvo yakaya kapvatsi ukosefu wa mafura tsena harumwa ze station za uhuza ye mafura. Na maelezo zaidi uhusu le swala linu ndo harumwa ze taarifa habari zahatru zidjao. Ngarendeleao ne taarifa habari, hauonesa ukaya, Harumwa ze nyakati za mwiso zinu zitanabahilwa ya uka wafanyao ze hazi za miri ngwafanyao hazi pvandru mwana zaidi tsi bahi yanawirishiwao ha undro taratibu ya utsaha usahilifu waho Wakomori ili wake namna ya mdjikimu harumwa mwagizo pvondze bidhwaa djizo zifanyao pvantsi dju. Watsasi habari wa ORTC wapvirilia harumwa baadhwi za ziwanda za miri ili urambushiwa ne namna ze hazi zahao zendeleao, mahususu ne makati yanu heze nyuvumzi neze mashuhuli mbali na mbali. Abderemane Sania ne mapicha ya Ibrahim Mkababo. Ze hazi za miri zitsanga hakuu pvantsi dju. Ha udunga zisabu zidjuluhanao takriban wandru waume wa maha 45 uheya ngwao wendji kabisa oharumwa ye ziwanda za hazi za miri pvantsi dju. Ipvenuha wadjau uka ze meuble za shikomori ngazandziwao hakuu raha ne zilawao ho pvondze. Hapvo rilio wakati wa mashuhuli, wandru wendji ngwarumio ye mapesa yahao ha uhula le taka la ndani la uvaza ze nyumba he mashuhuli. Heli na undri ide ze shiwanda shinu, na ufanya ze hazi za shikomori zahatru. Toujours heni nungo ngandzo ankili, ufikiri maesha. Mana mimi tsika lekoli. Tsadata tsiwanoka ye lekoli, be kwa tsirudia harumwa klasi za hambwani mbapvi. Sha tsele uka ntsushindo suivre msomo wa lekoli, apvo ifu nisome hazi. Hau ya usaidia ye maesha hangu. Apvo tsishukuru ye fikira iyo, mana iyo inipva, be kwa ngapvo wandru waka unisaidia, sha apvo itrende indjia harumwa ankili, nge tsika urohani itsahe. Apvo ndjadjitso, mana pvamhundru mba hindru ne hila. Apvo shukra, na ishukuria. Ngazikubali uka ye miri rume ya Komori, yo ya kweli. Mwe makati ralawa iho, rika ridabiha hakuu, mana rika hada rerenga ra milango, ra hindrini, redja rifanya 2 ans, en 3 ans, yerudi yemenyeha. Apva karendwa ndzarangaliye ze nyumba zahatru za Komori, makati rilo nayo yanu, ngwashuhulihao ne ze hazi zahatru za Komori. Ndo udjua ya ukaya, fundi wa hazi za miri udjulihanao pvantsi dju, haonesa ya ukaya, ngapvo hazi zindji ya ufanya, yili mndru yatsahe maesha. Pvanu nde pvahanu yatanabahisha ye mashababi wahe ntsi, walamuhe, yili wafundishiye ze hazi za mihono mbali na mbali. Le daho la Comores Lab litra ndziani rangu ne mfumoraru yinu barnamaji ya mihashirisho ihusianao no mrumio ze nahau za kiteknoloji. Ne hazi yinu ngeongoziwao ni Shafik Mohamed, mtaalamu wa yinu yambwao cybersécurité. Ne madhumuni yahao ndo utsaha walamumwe owakazi wakihashiri djuu mwa muhifadhwi ze hazi zahao wakao zifanya, ha uvirilia harumwa mawasiliano ya ki internet. Wadjau inu barnamaji ilo na faliki ya utriya weu djuu mwa ze hatwari ziparihanao usoni mwa urumio e mawasiliano ya ki internet, ikao ze hazi zahahe binafsi zoka bendhwa. Ikamben Said ngurniko maelezo zaidi. Harumwa ibarnamaji ya mhashirisho inu, pvwonesiwa amba ushinda urenga barnamaji muhimu za imaesha yaho, ra mafoto au video zaho wawe ba, au za imwana zahisiswa harumwa eze réseaux sociaux, irende hanyangu izo hibwa. Na hatwari nyengi nde zidjao sibabu mrenga wazo utsodjua, mfano sura yaho na ili dzina laho zirumilwe ha ndzia za magendo, uhusu iwana watiti yo hatwari yangina libwavu tsena. À un moment donné, notamment les données de leurs enfants. Ngitsashuwa wandru waelewe amba kula foto au video la imwana udjo litriya harumwa ezi réseaux, itsodjua irumilwe na wandru wangina harumwa ndzia zangina. Ndrongoo ya uonesa kula saa harumwa i internet amba ngofanyo djau au djau, makati yano rendao na iheli ya internet huwao sibabu ya intelligence artificielle, wakati idja ya wandru ufikiri lisuala lino na urenga hadhari. Qui, je pense que déjà, on va se poser des questions. Ihifadhwi ya iwandru ulawana na imagendo yapvirao ha ndzia za internet, mahususu iwana watiti, lino suala la utsashilwa shuwara, raha kalapvwa gando ntsidju, na nge ipasao wandru pia walifikirie. Ha undjia harumwa omva wahe la muzika zaidi ya mwaha rangu ye album Rival yalawa, Anzuma mwana mbandzi wa shikomori hanisa udjinika dzina harumwa ulemengu hasababu nde muziki ne album ya mwiso yahahe itsanganya makalima ya shikomori ya bihanyiha na ya shidjeni. Narimwishiliye baada mahadisi yendelea nayo wadzima na Husamidine Ben Ahmed. Wangalizi watukufu, mnga matangazo yahe ORTC, usiku wa leo unu ngaridjo uka harumwa muziki, ndele djimbo ikayao rihundre shabaha sha ulahiki mwanamshe hatru Anzuna Muna Komori, nane producteur wahahe Mohamed, ikayao makatano ngasi ndasi na pvanu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mwanamshe hatru, nesa ukana usiku wa leo unu ngasi ndasi nawe, sha kabla sundja mahadisi ndo uka udjiprésenter, wa Komori kaodo waridunga. Makati yanu, nanu walo pvondze washinde wahurambua. Mi mwanamshe hanyu, mdzadze hanyu, mdrumshe hanyu, tsipvuha harumwa mdji wa Mitsamihuli mdjini. Mi artiste harumwa ze Farantsa. Mwananyasi, mwende producteur, ikaya wode kukantsi upangala madjimbo, huya hantsi, reka handza udjone, udjiprésente, walo kaudwa ridunge makati yanu washinde hurambua. Aha, Danilo, subishila marahaba ma téléspectateurs ne ma téléspectatrices waridunga harumwa mpango unu. Nyi urinike shwabaha djiri hadisi mbapvi usiku wa leo inu. Mi Paro Muhamadi, Mohamed Ali, wa Shimali ya Mbadjini hanya. Hulawa Komori ya 1987, honde Farantsa, sha idja wakati hufanya shuwa. Zabari, leo watsauwa uke mndru wa uheza madjimbo. Ewa, inu passion nilo nayo randzi ho utotoni hangu. Tsiandisa randzi Komori, tsende Farantsa, tsidungu sha ha ntsabuho za uheza anniversaire wana hangu na ukumbi mwandzani ulolwa anuzisa djimbo. Justement, hwenda harumwa inu studio yahe producteur wahangu woyi leo, hakana projet yinu, tsidwenda nifanye madjimbo iyo, hakana projet yinu, tsimuzisa ka pourquoi udjoka ufanya casting, urecruter ngami pvanu, narifanye pvadzima, tsibahatisha, tsimdjua, ido pvahanu nandisa ihazi yahe madjimbo. Ye ufanya shuwa djimbo ndalipvi, uliheze, humahanika ya uno ufanya madjimbo yanu? Ewa, tsifanya, tsitsauwa nifanye album yahangu mélange yindji, parce que ngapvo rumba, ngapvo zouk, ngapvo soukous, ngapvo twarabu, ngapvo dombolo. Emana nafanya djau hindri. Tsivize ukaya mimi e but yahangu, e musique ya shikomori, ihe dju, yende he, Na bakia ndo sumbushiriani barnamaji ndjema za khairi, amma kabla sumlahani, ndo mfanyiliani marudio baadhwi zeze mada zaka zahimisa. Mihashirisho uhusu ye namna ya uhifadhwi ze hazi zifanyishihao, au rumia ze nahau za kiteknoloji itilwa ndziani, ne madhwamana wahe le jumba la Comores Lab. Omniko thamani ze hazi za mihono zifanyiwao pvantsi juu, mahususu ze hazi za miri, ndo faliki zilo na wakao fanya ze hazi zinu hunu Komori. Na pvanu wastamilifu wandzani, ndo rikaza uka kabisa ye taarifa habari na barnamaji ndjema za khairi, ndo rimbushiriyaoni pvwadzima ne ORTC. Ahsantum. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.